Definido anteriormente en la parte formativa, habíamos dicho que en el macetero podíamos trabajarlo con cargas de 2 o de una unidad. En este caso, un desarrollo moderado vamos a trabajarlo con una unidad en cada cuadrante. En el centro del cuadrante hacemos punción fuerte, profunda, ¿sí? Y vamos a colocar una unidad. Cuadrante externo, respira, profundo, una unidad. Cuadrante inferior externo, una unidad, y cuadrante inferior interno, una unidad. ¿Okay? Y de acuerdo con esto ya trabajaríamos todo el músculo del macetero como